Dios, imana cuando igihe creó al ser humano, yaremye ikiremwa muntu lo trajo de la séptima dimensión y lo yakizanye colocó en igikuye mu buringanire un bw'indwi cuerpo teofánico de la sexta iraheze dimensión. igishira mu mubiri wa teofaniya wo mu buringanire bwa gatandatu hanyuma ikizana aha ku mubumbe w'isi igishira mu mubiri w'inyama waremwe n'Imana mu mukungugu wo ku isi. Y luego hanyuma tomó de su costado, nk'icyo kiremwa muntu igikuramwo urubavu, tomó una nuko costilla y de ella ikuramwo urubavu le creó, iraheza le iruremwamwo, le hizo iraheza Adán, irukoramwo iruremeramwo una Adamu umufasha. y Adán dijo, esta Adamu es aravuga carne de mi ati, carne y hueso de mis akanakara huesos, ko mu mara yanje n'igufa ryo mu magufa yanje, araheza aramwakira umufasha. Imana yamuhaye uwo mufasha kugira ngo arondoke. y Kandi encontramos turabona que ko en el huerto del Edén mu itongo rya Edeni estaba la serpiente que era la hari más y'inzoka astuta, el animal más ariyo astuto yari iciye ubwenge, de igikoko todos cyari los giciye ubwenge animales, mu bindi bikoko byose. Kandi era la raza de la serpiente bwari parecida a la ubwoko raza bw'inzoka busa humana que n'ubwoko Dios bw'abantu había creado, Imana yari yararemye, y kandi tenía espíritu, yari pero no ifise tenía alma, impemu ariko pero tenía idafise lugar ubugingo, donde ariko yari ifise ahantu hari kuja ubugingo. Aho niho rero umugwanizi yaciye yitera, niho umugwanizi yaciye aja, nuko ubugingo bw'inzoka buca buba umugwanizi. Nico gituma ari ngaha ku mubumbe w'isi ariho habereye ukwigaragaza kwa mbere k'umugwanizi mu mubiri, kandi vyabaye mu mubiri w'igikoko, mu nzoka. Aho hari abantu babiri b'ingirakamaro cyane mu itongo rya Edeni. Hari Imana, hari n'umugwanizi. Kandi abo yari Imana Kristo, igiti cy'ubugingo, hamwe n'umugwanizi, igiti kimenyekanisha ikibi n'iciza. Kandi kugira ngo bishobore kwigaragaza ndetse no kugira ngo bigwire ngaha ku isi, ivyo biti vyategerezwa kwambara umubiri. Umugwanizi rero araheza yambara umubiri mu nzoka kugira ngo agwire arondoke. Nuko Eva aca yifatanya, aca yiyunga n'inzoka, igikoresho c'umugwanizi, yiyunga n'uwo mutizera ari we yaje aho Eva yarara, aramubwira ati, mbega ni koko Imana yavuze ngo ntimujye ku biti byo mu itongo rya Edeni? Eva nawe aramubwira ati, oya, ivyo Imana yavuze nuko dushobora kurya ku biti byose, ariko ku giti kimenyekanisha ikibi n'iciza yavuze ko tutoshobora kukiryako, kuko umunsi twakiriye ko tuzoca dupfa. Nuko inzoka iramubwira iti, ntimuzopfa, ariko muzoca mumera nk'Imana mu byo kumenya ikibi n'iciza. Murabona ko kwabaye kwigaragaza k'umutizera wa mbere ngaha ku isi, ukwigaragaza kw'inzoka isizwe n'umugwanizi ari we yari imbere mu nzoka. Kandi igihe yabwira Eva akamubwira ibijanye n'ijambo, igihe iyo nzoka yamubwiye ngo iki? Yamubwiye ko batazopfa, kandi Imana yari yavuze ko bazopfa mu gihe bojya ku giti kimenyekanisha ikibi n'iciza. Kandi biciye muri ubwo bumwe yagiranye n'umutizera, akizera ibinyoma vy'umugwanizi, Eva akaba umutizera ivyo Imana yari yamubwiye, yiyumvira yuko Imana itazobigenza nk'uko yo yari yabivuze. Eva kubwo kwifatanya kutabereye, kubwo kugira ubumwe butari bwo, yazanye ingaruka mbi, yazanye umwana w'umutizera Kayini. Rero murabe impamvu
muri Yohana wa mbere nos dice hatubwira acerca de Caín. kubijanye na Kayini. Primera de Juan, Yohana wa mbere, vamos a ver lo que nos dice. reka turabe ko hatubwira. Gatatu 12 dice haravuga algo que no podemos haravuga ikintu ignorar. tutoshobora kwirengagiza. Dice haravuga no como Caín, que era del maligno. ndose na Kayini yari wa mubi akica murumuna we, kandi cyatumye amwica niki? Nuko ibikorwa byiwe byari bibi, ibya murumuna we bikaba byiza. Rero murabe ingene aha Yohana avuze ko Kayini yari wa mubi. None umubi ninde? N'umugwanizi. Mbega Kristo ntiyavuze mu mugani w'ugwafu n'uburo ko ugwafu ari abana b'umubi, kandi kuwa bivye ugwafu ari umugwanizi? Ugwafu rero nk'ibiremwa abantu canke abana b'umubi, mwitegereze namwe byabereye hariya mwitanguriro aho umugwanizi biciye mu nzoka yabiba ugwafu, no kuvuga ngo abana b'umubi ngaha ku isi. Kandi nico gituma igihe hanyuma Eva igihe yahako Adamu kuri ivyo nyene, Eva yaciye atwara inda ya Adamu, nuko araheza avyara umwana yitwa Abeli. Rero mwitegereze namwe umwana biciye muri Eva yari wa mubi, niko Bibiliya ivuga ati ntimube nka Kayini yari wa mubi akica murumuna we Abeli. Abeli rero ntiyari wa mubi kuko Adamu atari umubi. Adamu yaje ava kunde, Adamu yaje ava he? Hava ku Mana. Rero mwitegereze namwe ingene umwana w'umubi Kayini yishe Abeli. Bwabaye ubwicanye bwa mbere bwahabaye ku isi, nibwo bwicanye bwa mbere bwabereye ku isi. Buhumetswe nande, butumwe nande n'umugwanizi, kandi bwazanwe n'umwana wande, umwana w'umugwanizi, umwana w'umubi. Rero murabe namwe ingene amajambo y'Imana abariko arashitswa mu gihe ivyo bibaye, kuko mwitanguriro igice ca 3 murongo wa 14 na 15 haravuga ngo wora Imana abarira iyo nzoka ati kuko zivyo ubaye ikivume mu bitungano byose no mu bikoko byose byo mwishamba, uzohora ukwega inda hasi, uzojya umukungugu imisi yose y'ukubaho kwawe. Nzoshira inyankane hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'uruvyaro rwawe n'uruvyaro rwiwe. Ruzogukomeretsa umutwe, nawe uzorukomeretsa igitsintsiri. Rero nk'uko umugore yari kugira uruvyaro, ni nako kandi n'inzoka nayo nyene yari kugira uruvyaro. Kandi hari kuba inyankane ugwanko hagati y'uruvyaro rw'umugore hamwe n'uruvyaro rw'inzoka. Rero turabona ko biciye mu mugore haje uruvyaro rwa Adamu, ariko kandi haje n'uruvyaro rw'inzoka. Kandi igihe Abeli yari ahari hamwe na Kayini, mwamaze kubona inyankane ugwanko rwari ruhari ngaho. Rero
Abeli siendo un pastor de ovejas, kuba yari umwungere w'intama yatangiye Imana ishikanwa ku bw'ivyaha, nuko Imana iraryakira umwagazi w'intama utangiwe Imana. Kayini yatangiye Imana ku vyimburwa vyo mu ndimiro, ariko ivyimburwa vyo mu ndimiro ntabwo vyatwikira icaha, kandi turabona ko akoresheje ivyimburwa vyo mu ndimiro ntabwo yariko arashushanya ikimaze ca Kristo umwagazi w'intama w'Imana ku musaraba Karuvariyo, ariko yamara hamwe n'ikimazi c'umwagazi w'intama Abeli yatangiye Imana yariko arashushanya agereranya ikimaze ca Kristo umwagazi w'intama w'Imana. Ico gituma ivyo bimazi vyo mw'isezerano rya kera vyabijya bikoko batanga ko bw'ivyaha byari bitutu, no kuvuga ngo byarashusho n'ingero y'ikimaze ca Kristo ku musaraba Karuvariyo. Nico gituma Imana yemera bijya bimazi. Ikimaze ca mbere catanzwe n'Imana ubwayo igitangiye Adamu na Eva, nuko ibaha insato kugira ngo bafuke ubwambure bwabo. N'ikimaze ca nyuma, ikimaze ca nyuma kizoba ari ic'ivyaha ninde azogitanga? N'Imana nyene ubwayo biciye umubiri wayo w'inyama witwa Yesu, ari wo watanzwe ku musaraba Karuvariyo. Ico gituma uhereye kuri Kristo kugeza ubu ntabwo hari hakenewe ibindi bimaze vy'ivyaha, kuko hamaze gutangwa ikimaze gitunganye c'ivyaha. Rero amaraso yabijya bikoko yatwikira ivyaha, ariko ivyo vyaha vyagoma ku muntu, ariko bitwikiriwe n'ayo maraso y'ivyo bikoko. Nico gituma byaba bitwikiriwe mu nyonga h'Imana. Nico gituma ubwoko bw'Abaheburayo hamwe na Nowa hamwe n'abandi bantu bitwa abagororotsi nk'akarorero Loti, nawe nyene yitwa umugororotsi, ariko yamara bari abantu bakora amakosa, bari abantu bacumura. Ihanga ry'Abaheburayo ryitwa ihanga ry'abagororotsi. Imana ntiyabona mu bwoko bw'Abaheburayo igihe bari mu bugaragwa, ntiyabona ibyaha mu bwoko bw'Abaheburayo, ariko yamara bo barakoze ibyaha byinshi, ariko batangira Imana ikimazi c'ivyaha. Bari bafise umuherezi mukuru yatanga ayo mashikanwa n'ivyo bimaze vy'ivyaha, nuko ivyaha by'ubwoko bw'Abaheburayo vyaratwikirwa, ndetse n'icaha c'umuntu ku giti ciwe bigatwikirwa mu maso y'Imana. Nico gituma Imana ibitegereje ntiyabona ivyaha muri bo, kuko barabagororotsi imbere y'Imana. Rero murabe namwe ingene Abeli yatangiye Imana ikimazi c'igikoko ku bw'ivyaha, kandi uhereye ubwo akabandanya, uhereye mu gihe ca Adamu kugeza ubu hagiye hakenegwa ikimazi c'ivyaha ku kiremwa muntu. Umuntu wese akeneye kugira ikimazi c'ivyaha, bitagenze uko aba yarazimiye imbere yo kugaragara kw'Imana, kandi ntaba afise uburenganzira ku bugingo budashira. Ariko ubu mwitegereze namwe igihe Kristo yapfa ku musaraba Karuvariyo, ibyaha by'abajya bari batangiye Imana ibimazi vy'ivyaha, ibyaha byabo byarakuweho burundu, bikurwaho n'amaraso ya Kristo. Ariko amaraso ya Kristo atarashika, bari batwikiriwe n'amaraso y'ibimazi batangira Imana. Rero turabona ko igihe Kristo yazukanye n'abera bo mw'isezerano rya kera, kandi igihe Kristo yaduga mu ijuru baduganye na Kristo abera bo mw'isezerano rya kera. Nico gituma hugurutse amarembo ahoraho, nuko binjirana na Kristo, nk'uko bivugwa muri Zaburi ya 24. Reka turabe
es un salmo profético. ni izaburi y'ubuvugishwa izaburi y'ubuhanuzi ahavuga hati ¿Quién subirá al monte de Jehová? ninde azoduga umusozi w'uhoraho ninde azohagarara ahera hiwe n'ufise amaboko akeye n'umutima utanduye none ni gute umuntu yoshobora kugira amaboko akeye n'umutima utanduye nuko rero yogeje ibyaha byiwe kandi mu gihe cyo mu isezerano rya kera bashobora gusa gutwikira ibyaha n'amaraso ya bijya bimazi batanga ariko mu isezerano rishashaho ibyaha bigakugwaho n'amaraso ya Kristo amaraso ya Yesu Kristo atwoza ibyaha byose ntabitwikira ariko arabikuraho none ninde azoduga umusozi w'uhoraho kandi ninde azohagarara ahera hiwe n'ufise amaboko akeye n'umutima utanduye utigeze kwerekeza umushaha wiwe ku byo kubesha ntarahira ibinyoma uwo niwe azohabwa umugisha n'uhoraho no kugororoka azoguharugwa ko n'Imana y'agakiza kiwe abayirondera ni bene uwo muntu abarondera mu nyonga hawe o Mana ya Isirayeli Mana ya Yakobo nimwigire birebire mwabirimba musegenye mwanzugi z'ibihe byose ngo haguke umwami w'ubwiza ngo ashike uwo mwami w'ubwiza ninde n'uhoraho afise inkomezi n'ubutore n'uhoraho afise ubutore mu ntambara igihe Kristo yazuka akazukana n'abera bo mu isezerano rya kera hanyuma igihe yaduga mu ijuru amaze iminsi 40 yazutse bari bagiye kuduga nuko baravuga bati nimwigire birebire mwabirimba musegenye mwanzuga ibihe byose ngo haguke umwami w'ubwiza ngo ashike nuko hariya mwijuru naho barabajije bati uwo mwami w'ubwiza ninde nuko barabishura abari bari kumwe na Kristo abera bo mu isezerano rya kera bati nuhora hafise inkomezi n'ubutore nuhora hafise ubutore mu ntambara kandi nuko baraheza badugana na Kristo rero mu gihe cy'iherezo naho igihe twebwe tubayemwe abapfuye bizera Kristo bazozuka nuko natwe tuzohindurwa hanyuma tuzojana na Kristo mu rugo rwa data wo mwijuru mu birori by'ubukwe bw'umwagazi w'intama nyuma yo kuba mu mibiri horaho iminsi 30 kugeza ku 40 turi kumwe nawe hano nuko tugire intambuko idasanzwe mu mugambi w'Imana hanyuma tuzoduga mu ijuru tuzamugwe tunyakugwe kandi hazokongera humvikane hati nimwigire birebire mwabirimba musegenye mwanzugi z'ibihe byose ngo haguke umwami w'ubwiza ngo ashike kandi bazobaza bati uwo mwami w'ubwiza ninde uhoraho nyene ingabo niwe mwami w'ubwiza no kuvuga ye he we he kuko iryo niryo zina rihoraho ry'Imana kandi mwitegereze rero namwe ubwo nibwo buryo ubwo Imana yamenyesheje Mose izina ryayo igihe Mose yipfuza kumenya iryo zina rero uko risomwa Mose yaravyumvise ariko ihanga ry'abaheburayo ntabwo bazi ingene izo ndome zine z'indagi zisomwa rero dushobora kubona ko muri iki gihe c'iherezo
los escogidos de Dios abatonejwe ya no n'Imana estarán usando ntabwo bazoba bagikoresha sacrificios de animalitos. ibimazi Hasta el vy'ibikoko templo fue quitado kugeza en Israel, no mwaya ngoro porque yakurwa muri el pueblo Isirayeli tampoco puede nuko tener rero sacrificios n'ubwoko bw'Eburayo nabwo nyene ntibushobora ni el de la kugira Pascua, ibimazi ni tampoco ivyaba vya el Pasika sacrificio canke de ibimazi expiación. vy'impongano El día 10 del mes ku séptimo de munsi cada w'icumi año, w'ukwezi porque kw'indwi no kwa buri tienen mwaka templo kuko para llevar batagifise la sangre ingoro de la kugira ngo expiación bajanemwo amaraso al lugar y'impongano santísimo y colocarla ahera ha sobre el cane propiciatorio, bayashiriye ku mutemere wo que es la guhongerako silla ariyo o ntebe asiento de canke misericordia, intebe y'imbabazi donde estaba Dios aho Imana yari iri y los dos querubines de oro, hamwe n'abakerubi y en medio de babiri los dos querubines de b'izahabu oro, hagati y'abakerubi la babiri presencia de b'izahabu Dios en la luz hari de la ukugaragara Shekinah. kw'Imana mu muco Ya wa Shekina El pueblo hebreo no ihanga tiene ry'abaheburayo ntabwo una silla bagifise o asiento de intebe misericordia canke intebe con la y'imbabazi sangre iriko de la expiación. amaraso y'impongano Por lo tanto, el kubw'ivyo pueblo rero hebreo ihanga ry'abaheburayo Ha estado padeciendo el juicio ryamye divino ribabazwa por n'ibihano todos vy'Imana estos años muri ino de myaka Cristo yose uhereye kuri Kristo hacia acá. kugeza ubu y kandi ha estado pasando por una tribulación bamye baca mu terrible kababaro gateye a ubwoba causa de que no tiene el kubera sacrificio ko por el badafise pecado. ikimaze c'ivyaha Pero ariko hay un sacrificio por el pecado hariho ikimaze que no está c'ivyaha en el templo de Salomón, kandi ico kimaze ni en ntikiri el mu ngoro templo ya de Salomo Moisés. ntikiri no mu Pero está rushengero en rwa el Mose templo ariko kiri mu que ngoro representó el templo de Moisés y el yashushanya templo de Salomón. ingoro ya Mose Está n'ingoro ya donde? Salomo En el kiri templo que hehe está en el cielo. kiri mu ngoro iri mw'ijuru Y ese sacrificio por kandi el ico pecado kimazi es c'ivyaha el ni sacrificio de ikimazi Cristo. ca Kristo Él es nuestra expiación niwe mpongano El yacu sacrificio de la expiación ikimazi por c'impongano nuestros pecados. kubw'ivyaha vyacu y Él también es nuestra kandi Pascua. ni nawe pasika yacu Y ahora rero no se requiere un ntabwo templo terrenal. hakenewe ingoro Allá en yo kw'isi Jerusalem. hariya i Ni Yerusalemu siquiera el templo de Moisés Ntiha- tampoco. ntihanakenewe kandi Sino ya ngoro ya Mose que ya Dios ariko ha puesto en función Imana su templo yamaze en el cielo, gutangura gukoresha ingoro yayo templo iri mw'ijuru donde nk'ingoro la misericordia aho de Dios imbabazi está z'Imana siendo manifestada ziriko desde que Cristo zirigaragariza ascendió al cielo uhereye y igihe colocó Kristo yaduga allí mu su ijuru sangre agashira sobre ngaho el amaraso lugar yiwe santísimo, ahera ha sobre la cane silla o akayashira asiento ku ntebe de misericordia, ku ntebe que es y'imbabazi el propiciatorio. ari uwo mutemere wo guhongerako en hariya el cielo. mw'ijuru Y ahora kandi rero Él ha estado haciendo we intercesión yamye como atwingingira sumo nk'umuhereje sacerdote, mukuru no del orden levítico, atari mu rutonde del cual rw'abarewi Aarón ariko fue el Aroni primer sacerdote, yari umuhereje sumo wa sacerdote, mbere umuhereje sino del mukuru orden ariko ni mu celestial rutonde del rwo templo mw'ijuru que está en el cielo, rwo mu ngoro y iri el mw'ijuru orden sacerdotal es kandi el orden urwo rutonde de rw'ubuhereje ni urutonde rwa No de Melikisedeki si urwa Lewi no de Aarón, si urwa no de la Aroni descendencia de Aarón, si n'ubwo abakomoka muri Aroni ariko de Melquisedec. ni urutonde rwa Melikisedeki rero dushobora Que kubona a ese orden ko mw'urwo es que rutonde pertenecen también ari nabwo kandi todos los rwegukiramwo escogidos de Dios, abatojwe n'Imana lavados con la bose sangre de bogejwe Cristo, n'amaraso ya Kristo los cuales Ari son bo reconciliados con Dios, bahujwe n'Imana bakanwana Iso- n'Imana kandi sacerdotes ni y abaherezi n'abami reyes, sacerdotes del abaherezi bo mu está ngoro iri en el cielo. mw'ijuru y kandi reyes n'abami del reino mu de bwami Dios, no del reino bw'Imana de los gentiles. atari mu bwami bw'abanyamahanga nico gituma ngaha nubwo turi abami aha No estamos en una posición ntabwo turi mu terrenal de myanya reyes, y'abami del ngaha reino ku de los isi gentiles, mu bwami bw'abanyamahanga pero cuando estemos en el ariko glorioso igihe reino tuzoba de mu nganji Cristo, y'ubwiza ya reino Kristo milenial, mu nganji ahí y'imyaka estaremos igihumbi como reyes aho y tuzoba sacerdotes. nk'abami n'abaherezi y ahora rero podemos ver que el templo dushobora que está en kubona el ko cielo ingoro iri ha estado mw'ijuru funcionando, yamye ikoreshwa Y de ahí yamye ha estado ikora saliendo kandi la aho niho misericordia de hamye Dios, hava que está imbabazi haciendo la z'Imana intercesión aho niho hamye por hava todos los ukwingingira hijos de Dios, por el Israel, ukwingingirwa kw'abana bose Celestial. b'abahungu n'abakobwa b'Imana ukwingingirwa kwa Y Isirayeli ahí yo mw'ijuru mismo kandi aho nyene también se aho hará nyene ni naho la hazokorerwa intercesión por ukwingingirwa kwa terrenal. Isirayeli yo kw'isi para la conversión kugira del ngo pueblo ubwoko bw'abaheburayo con Dios. bugaruke busubire ku Mana ariko Hay algo muy importante. hariho ikintu c'ingirakamaro cane Yes, que luego kandi que nuko Cristo sale inyuma del y'uko trono Kristo de azova ku intercesión ntebe yo kutwingingira en el mw'ijuru
iyo ntebe yo kutwingingira iriko amaraso ya Kristo, amaraso ikimaze c'ivyaha ayo Kristo yashize nk'umuhereje mukuru, ntabwo azoba akiri ngaho n'umuherezi mukuru nawe nyene ntazoba akiri ngaho atwingingira. We azohinduka umucamanza w'isi yose, kandi we ni umwami w'abami ndetse n'uganza abaganza. Kandi intebe y'ubwami y'Imana mu ijuru ariyo ntebe y'imbabazi mu gihe Kristo akiyicayeko, kuko yaduze mu ijuru yicara iburyo bw'Imana, yicaye ku ntebe y'ubwami y'Imana, kandi yamye atwingingira ari ngaho. Ariko niyava ku ntebe y'ubwami y'Imana azoza kugira ngo yisubize intebe yiwe bwite, intebe y'ubwami ya Dawidi, kandi aza nk'umucamanza w'isi yose. Kandi intebe y'ubwami y'Imana mu ijuru izohinduka intebe y'urubanza. Cyo gituma hanyuma humvikana imiravyo, amajwi n'imituragaro hamwe no gutigita kw'isi. Ibyo byose biba igihe Kristo atazoba akiri ngaho nk'umuherezi mukuru atwingingira. Kandi aho no kubera ko azoba yamaze kwingingira abo yatoranije bose, kandi azoba yamaze kuzuza igitigiri c'umubiri wiwe w'ibanga w'abizera, no kuvuga ngo c'ishengero ryiwe. Uva mu gica mu kindi we yarahamagaye yegeranya abatenejwe biwe, naho arahamagara kegeranya abatenejwe biwe mu iki gihe c'iherezo muri Amerika Latine na Karayibe. No kuvuga ko umubiri w'ibanga wa Kristo uzokuzuzwa n'abanyamerika Latine na Karayibe. Mu majambo yumvikana neza, abanyuma Imana ifitiye imbabazi ni abanyamerika Latine na Karayibe, mu gihe Kristo akiri ku ntebe yo kutwingingira. Hanyuma azogirira imbabazi ubwoko bw'Abaheburayo, kandi azohindukirira ubwoko bw'Abaheburayo. Rero dushobora kubona iri banga ryamye rigendagenda ryiyunguruza uva mu ntambo kuja mu yindi, mu gihe Kristo yari akiri mu ijuru ku ntebe yo kutwingingira, ariyo ntebe y'ubwami y'Imana, aho we yicaye igihe yaduga mu ijuru. Kandi yanarose n'izina rishasha. Rero Kristo mu gihe c'iherezo, igihe azorangiza kwingingira uwa nyuma yatoranije, ubutegerezwa kwigaragariza ku isi mu mubiri w'umuntu. Hanyuma intebe y'ubwami yo mu ijuru izohinduka intebe y'urubanza. Ariko Kristo azogira ingoro yiwe, ntabwo azoba akiri mwa ya ngoro yo mu ijuru, ariko azoba ari mu ngoro yiwe, ariryo shengero ryiwe, yigaragaza mu mwuzuro wose. Kandi aho mw'iyo ngoro niho hazova imbabazi za Kristo zikwire ku bwoko bw'Abaheburayo hamwe no mu mahanga yose, indimi n'amoko, hamwe no ku muntu wese azoba abayeho ku mubumbe w'isi. Muri ico gihe aho Kristo azova ku ntebe y'ubwami ya Data, nuko akaza mu ishengero ryiwe, mu ngoro yiwe yo mu gihugu bw'impwemu, kandi aho niho azoba ari. Kandi aho niho hazovugirwa imbabazi canke ibihano ku kiremwa muntu. Kandi ibihano vy'Imana biva ku ntebe y'ubwami y'Imana mu ijuru bizoshikira ikiremwa muntu biciye mu ngoro yo mu buryo bw'impwemu ya Kristo, biciye mu kwigaragaza Kristo azogira mu ngoro yiwe yo mu buryo bw'impwemu mu ishengero ryiwe, biciye mu bukozi bwa nyuma bwa Kristo mu ntamboko y'igihe cibuye rikomeza imfuruka. Ubwo niko rutonde
rw'ingoro nshasha ariryo shengero ry'umwami Yesu Kristo igihe hazorangira inyubako y'iyo ngoro yo mu buryo bw'impwemu ya Kristo. Ariko imbere yaho wari karahamagara yegeranya abatunije biwe abashira mu ngoro yiwe yo mu buryo bw'impwemu mu nyubako y'iyo ngoro yo mu buryo bw'impwemu kugira ngo ku munsi wa nyuma iyo ngoro irangizwe n'ibiremwa abantu, nuko yegurirwa Imana nk'uko Mose yeguriye Imana ihema na Salomo nawe akegurira Imana ingoro, nuko Imana ikaza mu muco wa Shekina iba haba mu ngoro ya Salomo ndetse kandi nk'uko yabaye no mu ngoro yubatswe na Mose. None yabaye hehe? Yabaye ahera cyane ku isanduku y'isezerano. Aho niho rero Imana yavuganira n'abantu, kandi aho niho hakorerwa impongano, aho niho hatangirwa impongano y'ivyaha hamwe no kwiyunga no kunwana kw'abantu n'Imana. Dushobora rero kubona ko muri iki gihe cy'iherezo ingoro yo mu buryo bw'ihemu ya Kristo izokwegurirwa Imana kugira ngo Kristo ayibemwo mu mwuzuro wose mu ngoro yiwe, nuko yigaragaza ari mu ngoro yiwe, ari mu ngoro yiwe akore igikorwa kigenewe iki gihe cy'iherezo, igihe abapfuye bizera Kristo bazozuka natwe bakiri bazima tugahindurwa. Niho rero izoba ingoro itunganye, ingoro izoba yashitse mu gutunganwa, kandi izokwegurirwa Imana, Imana nayo ibe muri iyo ngoro mu mwuzuro wayo wose. Kandi uhereye ngaho Kristo azokora ibitangaza bidasanzwe n'utwumiza ibyo yasezeranye ko azobikora ku munsi wa nyuma. Kandi mu bukozi bw'igihe cy'ibuye kubeze ifuruka aribwo bukozi buzoronka ukwemerwa gucungurwa guhindurwa kugira ngo babandanye bukora ku munsi wa nyuma, kandi hashitswe n'ibitangaza byose, ibimenyetso n'ibitangaza no twumiza byasezereje ku munsi wa nyuma, ari navyo bizotuma ubwoko bw'Abaheburayo bukanguka. Ico gituma ubukozi bw'imyelayi buri bukozi bwa Mose na Eliya nibwo buzoba buriko burakora ibimenyetso n'ibitangaza bijanye no munsi wa nyuma. Kandi ubwo nibwo bukozi bwa Mose mu ncuro ya kabiri hamwe n'ubwa Eliya mu ncuro ya gatanu. Ubwo nibwo bukozi bwerekanwa bugaragazwa na Kristo, bugaragazwa na mpemu yera muri marayika wiwe ntumwa ku munsi wa nyuma, kuko uwo ni mpemu wa Kristo ari we yagaragaje muri Eliya w'Itishubi ubwo bukozi, hanyuma ibugaragaza muri Elisa imigabane ibiri, hanyuma ibugaragaza muri Yohana Umubatizi, hanyuma ibugaragaza muri Revera William Branham, kandi izobugaragaza mu ncuro ya gatanu mu muntu asizwe mpemu yera wo ku munsi wa nyuma. Ku rupapuro rw'amajana 449 mu gitabo cy'imatanijwe integuza kuza kwa kabiri kwa Kristo yaravuze ati, kandi hariho umuntu umwe yoshobora gushitsa iryo sezerano, mpemu umwe yamye ari ku isi jewe nzi azoteruzwa kuba ari Eliya nk'uko byabaye mu gihe ciwe, kandi uko niko vyahanuwe vyavugijwe ko bizoba, kuko mpemu wiwe ntiyari kindi uretse mpemu wa Kristo. Igihe Kristo yaza we yari umwuzuro, yari Imana y'abavugishwa n'Imana. Rero murabe yari mpemu wa Kristo muvugishwa n'Imana. Eliya niwe yamye yigaragaza akora burya bukozi, akabukorera mu bwoko bw'Abaheburayo. Hanyuma
haje muri Elisa mpwemu wa Kristo agaragaza ubukozi bwa Eliya mu ncuro ya kabiri. Hanyuma haje mpwemu wa Kristo mpwemu yera muri Yohana Umubatizi, ari nawe umumarayika mukuru Gaburiyeli yari yavuze yuko azokuzuzwa mpwemu yera akiri no mu nda ya nyina, kandi yaramwujujwe, nuko agira ukwigaragaza kwa mpwemu wa Kristo, ukwigaragaza kwa mpwemu yera, akora ubukozi bwa Eliya mu ncuro ya gatatu. Hanyuma haje muri Revera William Branham mpwemu yera akora ubukozi bwa Eliya mu ncuro ya kane. Ku munsi wa nyuma naho hazoza ubukozi bwa Eliya mu ncuro ya gatanu, ari wazoba ari mpwemu yera akora ubwo bukozi bwa Eliya mu ncuro ya gatanu. No kuvuga yuko hazoza mpwemu yera mu muntu wo mu gihe c'iherezo, ari nawe agaragara mu Vyahishuwe igice ca 10, mu Vyahishuwe igice c'indwi, mu marayika afise ikidomejo c'Imana nzima. Mu marayika afise ikidomejo c'Imana nzima ni mpwemu yera asize uwo muntu, amusize ubukozi bwa Eliya mu ncuro ya gatanu. Urupapuro rw'amajana 399 mu gitabo c'Imataji mu Gisipanyol, mu kibazo ca 11 baramubajije Revera William Branham bati Eliya azoza kuvuga ubutumwa mu Bayuda, namwe Eliya w'ukuri umwe yarahari mu misi y'Ahabu canke azoba ari gusa mpwemu ya Eliya iri mu wundi muntu? Inyishu yabaye ati ndiyumvira, reka ndabivuge mw'ubu buryo, kumbure bene data bazokumva ino kaseti bazobitahura neza. Ndiyumvira ko azoba ari umuntu wo mwa kino gihe asizwe ino mpwemu, umuntu wo mu gihe kihe wo mw'iki gihe. Ntabwo ari umuntu wo mu myaka 2000 iheze, ntabwo ari umuntu kandi wo mu myaka 3000 iheze, ariko n'umuntu wo mw'iki gihe. No kuvuga ngo umuntu ari muzima baye hafise inyama n'amagufa mw'iki gihe c'iherezo. Kuko hariya igihe Eliya yari yaduze, igihe yajanwa mu mukogote w'umuriro, Elisa nawe agahura n'abana b'abahanuzi bo baravuze bati mpwemu ya Eliya yaje yimukiye kuri Elisa, nuko Elisa yakoze cyo kimwe na Eliya. Elisa yasabye imigabane 2 ya mpwemu yari muri Eliya, kandi mpwemu yera yaraje muri Elisa, nuko akora ubukozi bwa Eliya mu migabane 2 y'ubukozi. Kandi ku munsi wa nyuma naho mpwemu yera ubwiwe nyene umwe yamye muri Eliya, muri Elisa, muri Yohana Umubatizi, hamwe no muri Revera William Branham akora ubwo bukozi. Ku munsi wa nyuma azokwigaragaza mu mubiri w'umuntu muri marayika ntumwa akora ubukozi bwa Eliya mu ncuro ya gatanu. Kandi mw'iyo ntumwa hazoba imigabane 2 y'ubukozi iriko iragaragazwa na mpwemu yera, kuko kandi hazoba harimwo n'ubukozi bwa Mose bwigaragariza muri uwo mu marayika ntumwa. Azoba ari mpwemu yera nyene ubwiwe akora ubukozi bwa Eliya hamwe n'ubukozi bwa Mose, ndetse n'ubukozi bwa Yesu nabwo nyene buzoba buriko bwigaragariza muri uwo muvugishwa n'Imana, kuko ni mpwemu imwe, mpwemu ya Kristo, mpwemu yera ikora ubukozi bwa Eliya n'ubukozi bwa Mose hamwe n'ubukozi bwa Yesu. We ashobora gukora ubukozi bwose ashatse, kuko ni we nyene ubukozi bwose. We yarakoze ubwo bukozi bwose mu bavugishwa n'Imana mu isezerano rya kera, hanyuma yarare muri Yesu yigaragaza mu mwuzuro wose. Ico gituma muri Yesu harimwo mpwemu yari yakoze ubwo bukozi bwose bwo muri kahise. Ico gituma abantu bamwe biyumvira yuko Yesu yari Eliya, abandi bakiyumvira yuko Yesu yari Yeremiya, abandi bakiyumvira ko Yesu yari Yohana Umubatizi, abandi bakiyumvira ko Yesu yari umwe mu bavugishwa n'Imana, ndetse n'ibindi. Nuko mu gusigwa kwa mpwemu yera, Yesu Kristo yakora nk'uko yari yakoze mpwemu wa Kristo, nk'uko yari yakoze mu bavugishwa n'Imana bo mu isezerano rya kera. Igihe rero yagwiza amafi n'imitsima, nuko umuntu wese yashobora kwiyumvira akavuga ati uyu umengo ni Mose, kuko Mose
Mose yahaye inkware ubwoko bw'Eheburayo mu bugaragwa ndetse kandi yanabahaye n'imitsima manu mu bugaragwa. Ati rero uyu nawe ariko araduha amafi kandi ariko araduha n'imitsima. Ndetse kandi bashobora kuvuga bati, abandi bashobora kuvuga bati oya, atashobora kuba ari Eliya. Ati kuko kwa wa mupfakazi Eliya yaramugwirije imfungurwa, ifu. Abandi bakavuga bati oya, ashobora kuba ari Elisa, ariwe kandi yahezagiye umugore nuko aronka umugisha w'Imana. Abandi bashobora kuvuga bati oya, uyateruza kuba ari Yohana Umubatizi, kuko Yohana Umubatizi yabwira abantu ati mwabana b'inzoka mwe. Yesu nawe nyene ariko arabivuga ko nyene. Ndetse n'ibindi abantu bashobora kuvuga bati oya, tuyu ashobora kuba ari naka, nk'igihe babona Yesu ariko ararira. Bamwe bashobora kuvuga ati uyu ashobora kuba ari Yeremiya. Ariko ntabwo yari uwundi uretse umukundwa wacu umucunguzi Yesu Kristo, ariwe yari aremwo mpwemu yera yigaragaza mu mwuzuro wose. Ku munsi wa nyuma rero hazoza ukwemegwa kw'abahungu bose n'abakobwa b'Imana, hamwe n'ukwemegwa k'ubukozi bwa marayika wa Yesu Kristo, aribwo bukozi bwa Kristo bwigaragariza muri marayika wiwe, aribwo bushirwa mu gihe cy'ibireko by'imfuruka kugira ngo buhakorere. Kandi hazogera intambuko ubwo bukozi, ubwo marayika wa Yesu Kristo azokwemerwa nk'umwana w'Imana, hamwe n'ubukozi mpwemu yera azoba ariko arakorera muri marayika wiwe. Nico gituma ubwo azoba ari ubukozi bwabo bwo kwishengero ry'abanyamahanga ndetse no ku bwoko bw'Eheburayo, hamwe n'abantu bose bazoba mu nganje y'imyaka 1000 ya Kristo. Kandi ubwo bukozi nibwo buzotuma isi yuzura icubahiro c'Uhoraho nk'uko amazi abugereye mu kiyaga, kuko biciye mu nyigisho. Ubwo bukozi buzozana biciye mu bwigaragaza mu mubiri w'umuntu muri marayika ntumwa, uguhishurirwa kw'Imana kugenewe ikimpombe c'indwi, no kuvuga ngo ikiringo c'ubwami kuratangwa kukazanwa kw'ishengero rya Yesu Kristo, kukava kw'ishengero rya Yesu Kristo kugakwira no mu bwoko bw'Eheburayo ndetse no mu mahanga yose. Hamwe n'ubu butumwa, nibwo kandi buhamagara bukegeranya abatoranijwe n'Imana bose. Rero nk'uko Pawulo atwigisha ko tutakwiye kwifatanya n'abatizera mu buryo bw'umubiri, nuko rero aho nuko abizera ugwaruka mu gihe bakunze, nuko rero baterezwa gukunda abantu babizera, kugira ngo bityo umugisha w'Imana ube kuri bo, kandi bibe iby'umugisha kuri bo ndetse n'ibiremwa abantu byose biriga nino y'ubuzima bw'abo bantu. Abatizera bifatanije n'abizera canke abizera bakifatanya n'abatizera, ingaruka ni mbi. Ingaruka Eva yagize yabaye mbi cane, kandi ingaruka Eva yagize yazanye urupfu ku biremwa abantu ndetse n'ubugwayi bwose hamwe n'ibibazo byose ikiremwa muntu gifise. Kandi yanazanye umwicanyi wa mbere ariwe yabaye Kayini. Hanyuma igihe abana b'Imana ariko uruvyaro rwa Adamu, mw'Itanguriro igice ca 5 no mu gice ca 6, reka turabe mu gice ca 5.
mu gice cya gatandatu mu itanguriro haravuga ngo maze abantu batanguye kugwira ku isi babyara abakobwa abana b'Imana bitegereje abakobwa b'abantu babona ari beza barongora muri bo abo bitoranirije bose. Abana b'abantu ngaha ni uruvyaro rwa Kayini. Abana b'Imana nabo hano ni uruvyaro rwa Adamu. Adamu yabyaye Seti nyuma yuko Abeli yari yapfuye, ari we atasize uruvyaro, nta bana yasize, ariko Seti we yararondotse nuko agira abana, nuko batangura kugwira. Kandi umwana wa mbere wa Seti, Enoshi, namwe nimwitegereze ivyanditswe biravuga ko hanyuma uyu mwana Seti amaze kumubyara, haravuga ngo mu gice cya 4 murongo wa 25 n'uwa 26 haravuga ngo Adamu yongera kubana n'umugore wiwe abyara umuhungu amwita Seti. Ati kuko Imana inshumbushije urundi rubyaro mu gishingo ca Abeli, kuko Kayini yamwishe. Seti nawe arahava abyara umuhungu amwita Enoshi. Ico gihe abantu niho batanguriye kwambaza izina ry'Uhoraho. Rero estos descendientes de Set, uru ruvyaro rwa Seti rwitwa abana b'Imana, uruvyaro rwa Kayini nago rwitwa abana b'abantu. Kandi buno bumwe uko kwifatanya, uko kwiyunga kwabaye gusa uko gusigira umwanya abana b'abantu, no kuvuga ngo uruvyaro rwa Kayini. Ariko ku bana b'Imana aribo baza biciye muri Adamu, ndetse bakanaza biciye muri Seti. Seti ari we yapfuye muri Adamu, yavyawe na Adamu. Ku bana b'Imana uruvyaro rwa Seti ntabwo vyababereye umugisha. Aho niho havanganye cyane amaraso y'abana b'abantu avangana n'amaraso y'abana b'Imana, kandi barabironkeyemwo inyungu, babironkeyemwo inyungu abana b'abantu, no kuvuga ngo uruvyaro rwa Kayini, ariko vyarononye cyane uruvyaro rwa Seti hamwe n'abandi bana bose Adamu yavyaye. Kubera iki? Kuko biciye mw'iki kivange, mwitegereze namwe, ibiremwa abantu ubwa mbere Adamu yashobora kubaho ibihe bidashira, ariko kubw'iki kivange cabaye hariya mw'itongo rya Edeni, ikiremwa muntu caguye mu rupfu. Hanyuma biciye muri uku kwifatanya, kwiyunga kw'abana b'Imana, biyunga n'abahungu canke abakobwa b'abantu, tubona yuko ikiremwa muntu arico cari camaze guhinduka igipfa ku bw'icaha. Mwitegereze Seti, reka turabe imyaka yamaze. Adamu yamaze imyaka 930 hanyuma arapfa. Seti nawe yamaze imyaka 912 hanyuma arapfa.
Enoshi umwana wa Seti yamaze imyaka 905 hanyuma arapfa. No kuvuga ni mu gice cya gatanu mwitanguriro aho niho hari ako kahise kose k'imyaka bo bamaze. Mwitegereze ku myaka 130 niho Adamu yavyara Seti. Umuntu w'imyaka 130 umuntu w'imyaka 130 ubu ari hehe? Está bien dormidito su cuerpo físico. Umubiri wiwe ubone kuraryamye neza urasinziriye mu kuzimu canke mu kibanza runaka aho boba baramujanye. Ariko Adamu yarakiri umuyabaga n'ico gihe. Yamaze imyaka 930 nyuma mwitegereze. Inyuma y'icaha niho yabaye ubupfa. Ariko mwitegereze imyaka 930 no kuvuga ko ku myaka 130 ni mbega twabivuga gute? Cari nka kimwe c'indwi, ni nka kimwe c'indwi c'imyaka 930 n'imiburiburi. Kandi nuko rero yarakiri muri kimwe c'indwi c'ubuzima bwiwe bwo ku isi bupfa. Hanyuma Seti igihe yavyara Enoshi mwitegereze imyaka yari afise. Seti amara imyaka 105 nuko avyara Enoshi. Ubu umuntu yovyara umwana afise imyaka 100 nuko rero bavuga bati ati ka gasaza wa mutama yavyaye umwana. Ariko mwitegereze Seti yamaze imyaka 912. Kubw'ivyo rero ku myaka 105 yarakiri muri kimwe c'icenda c'ubuzima bwiwe, yari umuyabaga. Rero mu bisanzwe umuntu amara imyaka 70 canke 80. Reka tuvuge ko umuntu amara imyaka nka 70 canke imyaka 80, imyaka 80 kimwe c'umunani ciwe c'ubuzima bwiwe coba ari ikihe? Congana gute? 10 años. Yobaye imyaka 10. No kuvuga ko Seti ngaha con 105 años afise imyaka 105 yari nk'umuyabaga w'imyaka 10 n'imiburiburi. No en estatura, atari mu gihagararo ariko en tiempo, mu myaka mu gihe baba bamaze, kuko yaragisigaje imyaka 807 kugira ngo apfe. Ahora, rero ve ustedes, mwitegereze namwe, encontramos que esta turabona ko kino gitigiri c'Imana llegó nk'iki gitigiri c'imyaka cashitse kuri Lameki, ari we yamaze imyaka 777 hanyuma arapfa. Nowa nawe hanyuma yabaye imyaka ingana gute? Nowa vivió yamaze 600 imyaka 600. Reka turabe imyaka yamaze. Vamos a ver a los cuántos años murió. Reka turabe imyaka Nowa yapfuye afise. Nowa a los 600 años de Nowa amaze imyaka 600 niho haje umwuzure. Así es que Noé, vamos a ver Nowa, reka turabe ahantu twosanga de él imyaka yiwe. En Genesis capítulo 9 verso mwitangurira igice 9 umurongo wa 28 na 29 haravuga ngo wa mwuzure uhise Nowa amara imyaka 350. Imisi yose Nowa yamaze yabaye imyaka 950 araheza arapfa. Por más que viviera una persona, nubwo umuntu yabaha imyaka myinshi ariko kuiherezo yaterezwa gupfa. Ntabwo yashobora gushikana imyaka 1000, kuko imyaka 1000 imbere y'Imana no munsi umwe. Kandi Imana yari yavuze yuko umunsi umuntu azocumurirako uwo munsi nyene ari wazopfirako. Nuko rero ntabwo yashobora gushikana imyaka 1000. Nico gituma wabaye imyaka myinshi ari we yabaye Metusalemu, yamaze imyaka 969
ariko nawe nyene yarapfuye. Y ahora, rero de esa descendencia de Adán, muri uruvyaro rwa Adamu ya mortal, rwamaze gupfa, el último que vivió más, uwa nyuma yamaze imyaka myinshi, uwa nyuma ni Nowa yamaze imyaka 950, ariko kandi murió. yarapfuye. Luego hanyuma viene haza la generación urunganwe post-diluviana rw'inyuma y'umwuzure, y el más que vivió kandi después uwamaze imyaka myinshi de Noé inyuma ya Nowa fue Sem. yabaye Shemu. Vamos a ver. Reka turabe. Estas son las generaciones de Sem. Sem de edad uri de niko 100 ruvyaro rwa años, Shemu. Shemu engendró amaze a imyaka Arphaxad, 100 avyara 2 años Arpakisadi, después del diluvio, wa mwuzure umaze imyaka y vivió 2 Sem uhavuye. después Shemu que amaze engendró kuvyara a Arphaxad, Arpakisadi 500 amara años, imyaka y engendró 500 hijos ayivyaramwo abahungu n'abakobwa. No kuvuga ko yabayeho imyaka 500 amaze kuvyara Shemu, y engendró hijos. nuko Ehas. ayivyaramwo abahungu n'abakobwa, kandi aho niho ubuzima bwiwe Y tenía, cuando bwarangiye. engendró a Kandi Arphaxad, tenía 100 años. akivyara Arpakisadi yari afise imyaka ingahe? Yari afise imyaka 100, kandi imyaka 500 uteranije n'imyaka 100 ni imyaka 600. Rero murabona ko umwana de Noé, Sem, wa Nowa Shemu vivió 350 años menos que Noé. Nowa yamurusha imyaka 350, kandi imyaka 350 que Noé Nowa yamurusha es bastante tiempo. n'igihe kirekire cyane. Y luego Hanyuma Arphaxad, el hijo de Sem, Arpakisadi umwana wa Shemu, haravuga ngo Arphaxad vivió Arpakisadi 35 amaze imyaka 35 avyara Sala, Shera. y vivió Arphaxad después Arpakisadi engendró amaze a Sala kuvyara Shera 403 amara imyaka años, 400 n'iyindi y engendró 3 hijos e hijas. ayivyaramwo Y abahungu n'abakobwa, 403 kandi imyaka años 403 35 uteranije imyaka son 35 ni imyaka 438. Rero nimurabe ingene ubuzima bw'ikiremwa muntu acortándose bwagiye más y más. bugabanuka. De esta descendencia de Ubuzima bw'uru ruvyaro rwa Adamu biciye muri Seti. Adán, y ahora Rero sigue acortándose, y Sala bwabandanije bumanuka. Shera nawe Sala vivió 30 años. Shera amaze imyaka 30 avyara Eberi. Y vivió Sala después que engendró a Shera amaze kuvyara Eberi amara imyaka 400 n'iyindi 3 ayivyaramwo abahungu n'abakobwa. Y vean ustedes, se murió Kandi mwetegeze namwe yapfuye Sala Shera de cuántos años. afise imyaka ingahe? Sala Shera murió yapfuye de 400 afise imyaka 433. ¿Por qué? Kuko 30 años imyaka 30 más uteranije ko 403 años imyaka 403 son ni 433. imyaka 433. Luego Eber Hanyuma Eberi vivió un poquito más. na wewe yabayeho imyaka Vivió myinshi kurusha abo, 464 yamaze años, imyaka pero después, 434, ariko hanyuma vivió Eber mwitegereze después que engendró Eberi a Peleg. amaze. Estoy leyendo en Ndiko ndasoma Génesis mu itanguriro capítulo igice 11, cya 11 verso 17, umurongo wa dice, 17 haravuga después que ngo engendró a- Eberi amaze kuvyara Y vivió Eber después vamos a ver. reka Eber turabe. vivió Eberi 35 amaze imyaka 34 avyara Pelegi. Eberi amaze kuvyara Pelegi amara imyaka 430 ayivyaramwo abahungu n'abakobwa, kandi imyaka 430 uteranje ko imyaka 34 ni imyaka 464. Ariko nimwitegereza Pelegi haravuga ngo Pelegi
Y Peleg vivió Pelegi 30 amaze años imyaka y engendró 30 a Reu. avyara Reyu. Y vivió Peleg después que Pelegi engendró a amaze Reu kuvyara Reyu 300 amara imyaka 309 años amajana y abiri engendró n'icenda hijos ayivyaramwo e hijas. abahungu n'abakobwa Y kandi imyaka amajana 309 atatu años n'icenda más 30 uteranije ko años imyaka 30 son ni 200. imyaka amajana Vamos a abiri ver. reka turabe 209 imyaka amajana abiri años, n'icenda corrió dukosora 209 imyaka años, amajana abiri 30 n'icenda años, uteranije imyaka 30 ni imyaka amajana abiri na 33 Ahí se la n'icenda cortó la vida. aho rero ubuzima Ahí bwaragabanutse casi por la mitad. buragabanuka gushika hafi mu ca kabiri o a la mitad canke mu ca de lo kabiri que había tenido. bw'imyaka se wiwe Eberi yari yamaze kandi La edad, iyo myaka de ellos, yagiye igabanuka y si siguen iyo leyendo myaka yabo kandi ubandanije a gusoma través de la Biblia, ugasoma muri Bibiliya ustedes encontrarán wewe que uzobona siguió bajando ko la edad imyaka yagiye personas igabanuka imyaka y'abantu tienen- mwitegereze y Nahori el padre Nahori de Taré se wa Tera vivió yamaze 148 años. imyaka ijana na mirongo ine n'umunani hanyuma Tera vivió Tera nawe cierta cantidad amara de años, imyaka y runaka de Abraham nuko kandi Aburahamu biravugwa que vivió unos ko yoba yamaze 175 nk'imyaka ijana na mirongo indwi n'itanu. Vamos a ver dónde Reka turabe está el tiempo que vivió ahari imyaka Abraham. Aburahamu y yamaze ahora rero para la generación murunganwe ubwo twebwe tubayemwo ubu umuntu yomara imyaka ijana na mirongo indwi n'itanu ese es un campeón. uwo yoba ari rurangiranwa. Pero mire, ariko mwitegereze antes de Abraham imbere y'Aburahamu y antes de Noé n'imbere ya Nowa nuko rero baramara imyaka amajana umunani n'imyaka amajana icenda ndetse n'imyaka amajana icenda n'iyirenga. ariko mwitegereze namwe ku bw'ivyaha ku bw'icaha ndetse de las razas, no de la kuvangwa raza de los hijos de n'ikivange Dios con la de los hijos de los hombres, n'ikivange que son la c'abana b'Imana bivanga n'abana b'abantu ariko uruvyaro rw'umubi uruvyaro rwa Kayini ndetse mu yandi majambo uruvyaro rw'umubi biciye mu bubeshi inzoka yahenze Eva. rero mwitegereze namwe ubuzima bw'ikiremwa muntu bwagiye buragabanuka kandi mu maraso y'ibiremwa abantu dufise nk'ikivange arico ari kivange kibi ku kiremwa muntu. aho niho hari uturemangingo dutandukanye tubi twonona ikiremwa muntu. kandi ubushakashatsi bwamaze gukagura uturemangingo dutandukanye nk'akarorero uturemangingo dutera indwara runaka iyi canke iyindi ndwara ndetse n'ibindi kandi bashobora no kubona biciye mu vyigwa bagira mu maraso bakaraba mu mwana bakaraba mw'uwo mwana ubugwayi buzokwaduka muri uwo mwana imbere gato kuko aho haba harimwo uturemangingo tw'ubugwayi butandukanye kuko tuba turi ngaho mu maraso. kandi nimurabe ingene n'ubuzima nabwo nyene bw'indwara nabwo nyene buri mu maraso. rero ubushakashatsi buravuga yuko mu gihe bashobora gukura mw'ubwo buremangingo aho rero uwo muntu ntiyozogira ubwo bugwayi. ndetse kandi turabona ngaho n'uturemangingo dutera ubusaza bashoboye kubukuramwo bashoboye gukuramwo utwo turemangingo nuko rero kiremwa muntu coshobora gukemura ibibazo vyinshi mu buzima. ariko ivyo Imana izobikemura izobitunganya. mwamuze ikintu kimwe ko Imana yamaze kuduha amaraso mashasha amaraso y'umukundwa wacu mwami Yesu Kristo atwoza ivyaha byose. kandi mu guhindurwa kw'imibiri yacu hamwe n'umuzuko w'abapfuye bizera Kristo tuzogira amaraso mashasha mw'uwo mubiri mushasha ari wo utazoba urimwo utwo turemangingo twabo tw'ubugwayi twabo tw'ubusaza. nta karemangingo na kamwe k'urupfu kazoba kari mw'uwo mubiri ariko
twose tuzoba ruturemangingo tw'ubuzima. Esa es la sangre de Jesús. Ayo niyo maraso ya Yesu esa Kristo. sangre Mwayo maraso nosotros niyo twebwe venimos, twaje duturukamwo, la cual hemos recibido. ari nayo twakiriye. Y ahora, Rero vean ustedes, mwitegereze nos namwe, limpia atwoza de todo pecado. ibyaha byose, Quita arakuraho el pecado, icaha, lo desintegra. aragihanagura mu mwuzura akagifuta akagikuraho. Rero Nosotros en el nuevo cuerpo twebwe mu mubiri no mushasha tendremos los problemas ntabwo que tuzogira tenemos ibibazo en este cuerpo. nk'ibyo dufise mw'uwo Pero mubiri. mientras estamos en este Ariko cuerpo, tukiri muri uno mubiri nosotros aprovechamos bien el tiempo, dukoreshe sirviéndole a neza nuestro amado umwanya Jesucristo, dukorera trabajando umukungu en wacu su umwami obra. Yesu Kristo, tumukorere mu gihugu siendo aciwe fieles a kandi él. tumugororokere. ¿Y cómo podemos ser fieles a None él? ni gute twashobora kumugororokera? fieles Ni a su palabra. ukugororoka ku ijambo Siguiendo ryiwe, tugakurikira Enseñanzas para inyigisho nosotros. inyigisho Y ziwe. ahora, Rero así como nk'uko nos enseña San Pablo, Pawulo atwigisha que no se ko puede hacer yugo desigual tudakwiye con los kwifatanya infieles. n'abatagororoka. Ahora veamos Rero que turabona mujeres ko en la Biblia abagore representan muri Bibiliya iglesias. bashushanya amashengero. Por lo tanto, Kubw'ivyo rero la iglesia ishengero que nació el día de Pentecostés ryavutse ku munsi wa Pantekoti fue representada ryarashushanijwe Eva, na como Eva, también está kuko kandi representada ryashushanijwe en Sara, na Sara, y también está representada ndetse kandi rishushanwa en María, na Mariya. pero Ariko al caer mu ya kugwa no puede llevar la ntabwo representación de ryasubiye María gushushanya hasta que Mariya llega kugeza a este tiempo rishitse final, muri iki gihe c'iherezo, en donde ubwo María es Mariya figura ari ishusho n'ingero de la iglesia y'ishengero del Señor Jesucristo. ry'umwami Yesu Kristo. Y ahora Rero vean ustedes, mwitegereze namwe, así como nk'uko la serpiente engañó inzoka a Eva, yahenze San Pablo Eva, dice, Pawulo me yaravuze temo que vuestros ati sentidos ndiyubara yuko kumbure sean ivyiyumviro vyanyu extraviados vyokoshwa o engañados. canke vyohendwa. Y ahora la iglesia Ishengero rero que nació ryavutse el día de Pentecostés ku munsi wa luego Pantekoti, perdió el primer hanyuma amor allá en ryatakaje la urukundo etapa rwa o mbere edad de hariya mu Éfeso, gihe mu ntambuko y canke mu gihe luego ca Efeso, la encontramos hanyuma turaribona caída, ryaguye como le sucedió nk'uko a Eva vyagendekeye Eva por unirse mu kugira incorrectamente, ubumwe le budakwiye, perdió su primer amor a yatakaje Cristo. Y yatakaje entonces se urukundo enamoró rwa del mbere mundo. ryakunda Kristo, nuko riraheza rikunda isi. Y allá en Nicea, Kandi hariya la muri encontramos Niseya caída turaribona como ryaguye nka Eva, pero de edad en edad, ariko va mu gihugu mu kindi Cristo ha estado llevando Kristo a cabo yamye una obra akora y igikorwa, han estado viniendo kandi hijos hakomeje de Dios kuza por medio abahungu de la n'abakobwa b'Imana manifestación de biciye mu Cristo kwigaragaza kwa a Kristo, través del mensajero yigaragarije de cada mu ntumwa edad. ya buri gihe. Y para este tiempo final, Kandi muri iki gihe c'iherezo la naho iglesia es representada ishengero rishushanwa n'inkumi Mariya, la cual ariwe recibió la palabra yakiriye y dijo, ijambo "Hágase conforme akavuga ati a tu palabra", nibimbere nk'uko ijambo ryawe rivuze, para traer ¿qué? kugira ngo azane iki? El Hijo de Dios, Kugira ngo azane umwana Jesucristo, w'Imana, umwana w'Imana Darnos Yesu Kristo, un yibaruke por umwana creación divina. kubwo kurema kw'Imana. Para este tiempo Kandi final, muri iki gihe c'iherezo naho Cristo Kristo trae hijos azane de Dios abahungu n'abakobwa b'Imana por medio del nuevo nacimiento biciye mu kuvuka bwa kabiri, y por medio de su iglesia en la edad de la biciye mu piedra ishengero ry'iwe mu gihe cy'ibiruko angular, z'imfuruka, en cuerpos teofánicos, mu mibiri y ya pronto Teofaniya, también vuba kandi traerá hijos azozana de Dios abahungu n'abakobwa en b'Imana cuerpos mu mibiri físicos, iboneka, inmortales, idapfa, eternos, ihoraho incorruptibles, kandi hawe ubwiza, glorificados, imibiri itabora kandi hawe porque ubwiza. para este tiempo final, Kuko mw'iki gihe Cristo c'iherezo resucitará Kristo los muertos en azozura Cristo, abapfuye en bizera cuerpos Kristo eternos, bari mu mibiri y ihoraho, nos transformará kandi a nosotros, azoduhindura los que twebwe vivimos. abakiri bazima. Y eso será por medio Kandi ibyo bizoba biciye de una iglesia virgen mu ishengero que ha nkumi subido a la edad ryaduze mu gihe Es cy'ibiriko en esa bizifuruka. iglesia Ni mw'iryo shengero donde habrá niho esa manifestación hazoba uku de kwigaragaza hijos de Dios, kw'abahungu primero n'abakobwa nacen b'Imana, ubwa mbere na mbere
bavuka mu buryo bw'impemu bakaronka kuvuga bwa kabiri mu kwizera Kristo nuko bakamwakira nk'umucunguzi wabo bityo bakavuka mu kwakira mpemu wa Kristo bakavukira mu buringanire bwa gatandatu bakaronka umubiri wa teofaniya ariko muri iki gihe c'iherezo nk'iki gihe c'iherezo bazoronka kandi umubiri uhoraho kandi uko ni nko kuvukira ngaha ku isi mu mubiri mushasha kandi ivyo bizoba biciye mu ishengero rya Yesu Kristo n'ishengero rya Yesu Kristo niryo rizozana niryo rizokwibaruka abo bahungu n'abakobwa b'Imana bafise imibiri ihoraho kandi rero ishengero ryiwe ntirishobora kwiyunga n'uwundi muntu wari we wese kiretse Kristo ari we yiyunze nawe kugira ngo rizane abahungu n'abakobwa b'Imana mw'iki gihe kuri uno munsi wa nyuma nuko rizane abahungu n'abakobwa b'Imana mu muzuko w'abapfuye bizera Kristo hamwe no mu guhindurwa kwa twebwe abakiri bazima. Iryo shengero nkumi niryo rizozana uko kwigaragaza kw'abahungu n'abakobwa b'Imana nk'iki gihe c'iherezo kandi uko kuzoba ari ukwemegwa kw'abana bose b'abahungu n'abakobwa b'Imana ugucungurwa k'umubiri uboneka no kuvuga ngo uguhindurwa k'imibiri yacu aho tuzoronka umubiri uhoraho kandi nitwaba turi mu mubiri uhoraho ibibazo byose bizoba birangiye kandi tuzobana na Kristo mu nganje y'imyaka 1000 hamwe no mu bihe bidashira. Ningirakamaro cyane kutigera utakaza namba urukundo rwa mbere buri gihe ibibazo byo mu mago biba impamvu yo gutakara k'urwo rukundo rwa mbere. Umuntu ntakwiye kureka kugira ngo urwo rukundo rwa mbere rukonje kuko hanyuma haza ibibazo mu gihe umwe muri abo babiri atakaje urukundo rwa mbere nk'uko byabaye ku ishengero ryo mu gihe cyo muri Efeso ari naryo Kristo yavuze ko ryari ryatakaje urukundo rwaryo rwa mbere urukundo ryakunda Kristo nico gituma gifatanije giyunze n'isi kandi byazanye bityo ibibazo byinshi biri bigaragara mu bakristo hamwe n'ubusobanuro bwinshi ndetse n'ivyamwa byinshi by'ikivange hagati mu bakristo no kuvuga ngo bakayini benshi. Ni vyiza twariko turabona ibibazo abantu baronka mu gihe bagize ukwiyunga kubi bakagira ubumwe bubi ubumwe budakwiye. Ariko iyo bagize ukwiyunga kwifatanya kwiza nuko rero ivyamwa ingaruka iba iyemegesha myinshi ku bantu ndetse no ku mubiri wa Yesu Kristo umubiri w'ibanga wa Yesu Kristo wose. Ukwifatanya kubi ubumwe bubi buzana ingaruka mbi. Ubumwe bwiza ukwiyunga kwiza kuzana ingaruka nziza. Kandi iyo umuntu agize ubumwe bwiza nuko rero agabe kugira ngo ugo rukundo rwa mbere ntirukonje no kurugumana buri gihe kugira ngo bityo ntatakaze umugisha uhari muri uko kwiyunga kwiza aba yakoze kandi akanahimbaza Imana agashimira Imana kubw'uwo mugisha udasanzwe. Ariko abatagize ukwiyunga kwiza ukwifatanya kwiza nuko abafasha babo canke abagabo babo ntibabe ari abizera nuko rero bamaze kwishira muri ico kibazo canke vyabaye kubera ko bose batarabizera hanyuma
umwe muri abo babiri aza kuri Kristo, nuko rero asengera uwo wundi muntu kugira ngo nawe Imana imugirire imbabazi, ntatangure kumutera agatugu no kumucinya inkokora akamubwira ko atakimushaka, ariko amubwire amukunde kandi amubwire ati ndiko ndagusengera kugira ngo nawe Imana iguhezagire, kandi amuhe ibyo gusoma ijambo ry'Imana, asome ubutumwa kugira ngo bityo Imana imwungure ubwenge nuko nawe imuhezagire. Nimba wundi muntu yishimiye kubana n'uwo muntu, Pawulo yavuze ko ivyo ari vyiza cane, ariko adashaka kubana n'uwo muntu none azoca akora iki? Pawulo rero yaravuze ati ntibigere batandukana namba, ntibakahukane ngo batandukane, kugira ngo umugwanizi ntagerageze n'umwe muri abo babiri, kuko nibahukana bagatandukanya umugwanizi, umugabo azomuzanira uwundi muntu, n'umugore nawe nyene azomuzanira uwundi mugabo azomuraza ishinga. Aho rero niho hazoca haza ukugeragezwa haba ku mugore ndetse no ku mugabo, nuko hanyuma bisange bari mu kibazo. Pawulo yavuze ngo nibatandukana batandukane gusa mu by'amasengesho, batandukane mu byo gusenga hamwe n'ibintu bikomeye cyane mu bintu by'Imana, uko niko yabishaka. Rero Pawulo kandi aratwigisha ko mu gihe bokwahukana, kuko bafise ibibazo bagaca batandukana bakahukana, bamenye yuko badashobora gusubira kubaka. Pawulo yavuze yuko umugore mu gihe yokwahukana canke akaronka ugwete rwo kwahukana, uwo mugore ntashobora kongera kubaka. Ivyo kandi na mwene data Branham yarabivuze, kandi nico gituma Pawulo na mwene data Branham nawe nyene bigisha yuko ari vyiza gukemura ibibazo, kandi umuntu namba atakiyumvamwo rwa rukundo rwa mbere, nuko rero nuko rwakonje urwo rukundo rwa mbere, nuko rero no gusaba Imana kugira ngo imufashe kugira ngo urwo rukundo rushuhe, nuko urwo rukundo rushuhe rururumbe, nuko urwo rukundo ruheze rugaruka urwo rukundo rwa mbere, nuko babeho banezerewe buri gihe. Rero abahukanye canke bakubaka bakaca bongera bakubaka bafise ikibazo imbere y'Imana, ariko turasenga Imana kugira ngo Imana ibababarire abo bantu, kandi n'amaraso yayo iboze ayo makosa n'ivyaha, nuko baheze bagarugwe, kandi n'urugo bashinze nago nyene ruhezagirwe n'Imana, abana babo bakurire mu mahoro kandi ntibongere gukora ayo makosa. Ni vyiza yuko umuntu atahura ivyo bintu kugira ngo umuntu amenye yuko mu vyo kubaka atabufyenyi bujamwo, kugira ngo bityo ntagirane ibibazo n'Imana. Rero dushobora kubona ko ivyo byose vyigishijwe muri Bibiliya, ndetse na Yesu Kristo bwiwe nawe nyene yavuze ku vy'ingo n'imiryango byo kubaka hamwe n'ibi bintu byose. Rero jewe ndakunda abantu bose, kandi nta muntu n'umwe negura nubwo yoba afise ibibazo nk'ibi, ariko ndamubwira ko yorondera Imana agasenga Imana kugira ngo Imana imubabarire, kugira ngo Imana imubabarire ndetse ibabarire n'umugore wiwe canke umugabo wiwe ndetse n'abana biwe, kandi ibababarire ibahezagire, kandi bafashe kubandanya buri gihe baje imbere, kuko nta kibazo na kimwe mw'ibi gishobora gufuta izina mu gitabo c'ubugingo c'umwagazi w'intama, izina ry'abatonejwe n'Imana. Ariko ntimwishire mu bibazo
Más bien, ariko yamara hagan las cosas de acuerdo a la palabra mukora de Dios. ibintu nk'uko biri mu ijambo ry'Imana mwisunze ijambo ry'Imana nuko ntimwifatanye n'abatizera kugira ngo bityo mwirinde ibibazo. Haciendo yugo con Ni creyente mu y kwifatanya algunas no veces hay problemas con wifatanije ella. n'uwizera rimwe na rimwe bizana ibibazo. None bizogenda guteho ku batizera? Ariko mwibuke namba waramaze kwifatanya Con un no creyente, n'umutizera, pues ore nuko rero esa persona, usengera uwo muntu umufate neza canke umufate neza umugabo canke umugore ku buryo bw'uko Imana ibahezagira nuko mushobore kunezererwa n'urwo rugo rwanyu, nuko abana banyu nabo bakure bubaha Imana. Murinde abana banyu mubarerere mu bintu by'Imana. unión Ukwifatanya que produce kuzana malos resultados, ya ingaruka ustedes mbi saben cuál. mwebwe mwamaze kumenya Esos cuáles son. uko ariko. Pero la unión que Ariko produce ukwifatanya buenos resultados kuzana ingaruka es la nziza unión que ni es ukwifatanya a la palabra de kwisunza Dios, ijambo a ry'Imana, las leyes. ukwifatanya kwisunza Iyo ibyagazwe sosiyete, by'Imana. Kandi ibyo biri uko nosotros kuri como twebwe individuos, nk'abantu ku y giti también cacu, así ndetse kandi en bimeze el nuko campo mu espiritual buryo bw'impwemu para la iglesia ku ishengero del Señor ry'Umwami Jesucristo. Yesu Kristo. Unión Ubumwe, que ukwifatanya kuzana buenos resultados. ingaruka nziza. Esa es la unión Uko no que kwifatanya, todos, uko niko kwifatanya twese twifuza kugira, tanto haba en lo humano mu buryo bw'umubiri mu bantu ndetse kandi no mu buryo bw'impwemu. y la unión con Cristo. Kandi ukwifatanya de cada na Kristo, persona es ukwifatanya la na que Kristo na buri produce muntu wese los buenos niko resultados. kwifatanya kuzana ingaruka nziza. Y para nuestro tiempo, Kandi mu gihe cacu, así como hubo en cada edad una nkuko manifestación muri buri de gihe Cristo habaye Espíritu kwigaragaza Santo kwa por medio Kristo del muri medio mpwemu de yarabiciye mu y la ntumwa, unión con Cristo en esa hamwe no manifestación kwifatanya en na cada edad, Kristo muri uko kwigaragaza muri buri gihe kuzana ingaruka nziza, kuko kwazanye abahungu n'abakobwa b'Imana ba buri kimwe muri ivyo bihe. y para este tiempo Mu gihe final, cy'iherezo naho Cristo estará en su Kristo iglesia, le da azoba ari mu la ishengero ryo mu gihe cy'ibigozi mfuruka yigaragariza muri mareka we ntumwa. y la unión con Kandi Cristo en su ukwifatanya na manifestación Kristo no mu final kwigaragaza kwiwe kwa nyuma buenos resultados kuzozana ingaruka nziza na kone, kuzozana también. La edad igihe correspondiente a este tiempo y los kijanye hijos de n'iki esta edad gihe n'abana en b'ico vida gihe, regular igihe c'ibiriko y bizifuruka, publicidad, kandi kuzozana no mutsuko w'abapfuye bizera Kristo, hamwe no guhindurwa kwa twebwe abakiri bazima, hamwe no kunyakugwa canke izamurwa ry'abatejwe n'Imana bose kugira ngo baje mu birori by'ubukwe del Cordero. bw'umwagazi w'intama. Todos los buenos Murabe beneficios que inyungu zose producirá la nziza unión zizozanwa no kwifatanya na Kristo kuri no munsi wa nyuma mu gihe c'ibiriko bizifuruka. ha sido para mí una bendición Kuri grande jewe estar waramugisha udasanzwe kubana namwe ndabashingira intahe de estas dos clases de uniones. y'uburyo De la bubiri unión que bwo produce kwiyunga, malos resultados y de la ukwifatanya unión que kuzana produce ingaruka mbi no buenos kwifatanya kuzana resultados. ingaruka nziza. Y que Dios nos ayude a Kandi todos Imana yadufasha twese kugira ngo buri gihe a hacer las cosas dukore conforme a ibintu la palabra de Dios twisunze ijambo para ry'Imana siempre kugira ngo bityo los buenos turonke resultados. ingaruka nziza. Que Dios le continúe Ese bendiciendo Imana a yabananya todos, kubahezagira que Dios les mwese, guarde Imana ibarinde y kandi les prospere espiritualmente ibateze imbere mu buryo bw'impwemu no mu buryo bw'ibintu bigaragara, y les llene de su kandi amor buzuze urukundo rwayo rw'Imana, y el amor nuko para con Cristo urukundo sea dukunda Kristo rube urwo rukundo rwa mbere iminsi yose y'ubuzima bwacu. ese primer amor que hemos Urwo rukundo sentido rwa por mbere Cristo, twumviye que Kristo permanezca sin rugumeho duda, rutigeze rukonja namba. Urwo rukundo rwa mbere rugumeho, urwo rukundo dukunda Kristo mu gihe cacu, igihe c'ibiriko bizifuruka, dispensación. hamwe no mu kiringo cacu. Y de parte de Cristo, Kandi kuri Kristo naho urwo rukundo ruzogumaho buri gihe, urwo rukundo dukunda.
hanyuma ku ruhara rwanje nanje kuri mwebwe nanje nyene nzokwama ndabakunda urwo rukundo rwa mbere. Hanyuma uko nkunda Kristo naho ku ruhara rwanje uko nkunda Kristo naho nyene bizomera uko namwe bwanyu namwe bizoguma uko. Mbega mwamuze ikintu kimwe ko igihe cyacu igihe cy'ibiri kubaza furuka ari igihe cy'urukundo rw'Imana, kandi urwo rukundo rw'Imana ntiruzigera rukonja namba. Urwo rukundo rw'Imana ruzogumaho rufise umuriro wa mpwemu w'Imana wigaragaza iminsi yose y'ubuzima bwacu bwo ku isi, muri no mibiri yo ngaha ku isi, hanyuma no mu mubiri mushasha, umubiri uhawe ubwiza. Kuba ari igihe cy'urukundo rw'Imana, mwitegereze namwe, ni igihe aho umuriro w'urukundo dukunda Kristo utazigera uzima mu bahungu n'abakobwa b'Imana bo mu gihe cy'ibiri kubiza furuka hamwe n'ikiringo cy'ubwami, kuko twifatanije twiyunze na Kristo, kandi ivyo bizana ingaruka nziza izo we yasezeraniye twebwe twese. Ni vyiza, isi Imana yabandanye ko bahezagira mwese, Imana ibarinde, kandi murakoze cyane kuba mwateze amatwi mubikunze. Ndasiga bundi busha hamwe natwe Revera Miguel Bondas manire kugira ngo bandanye kandi asozere igice cacu muri no mwanya. Ubwo nibwo bumwe bwiza, uko niko kwifatanya kwiza ikiremwa muntu cyoshobora gukora, kandi nukwifatanya na Kristo umucunguzi wacu, kandi ubwo bumwe nibwo buzana ingaruka nziza. Ubumwe bwiza bwoshobora kuzana nukwifatanya kuzana ingaruka nziza kuri twebwe twese, ubugingo budashira. Ese Imana yobahezagira kandi ikabarinda mwese.